Транспорты ӕмӕ промышленности министрады иртӕстой дӕсӕм маршрутон таксийы куыст, поселок Карцайы онг чи цӕуы, уый. Хъӕуы цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕм бирӕ аиппытӕй ӕрхӕссӕн уыд ӕрӕджы дӕр ма. Къамисы уӕнгтӕ куыд базыдтой, афтӕмӕй аххосджын уыдис фӕндаджы уавӕр. Рӕстӕг куыд цыд, афтӕ уый дӕр ныппырхытӕ ис. Адӕм ын ӕй цалцӕгмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Транспорт ӕмӕ промышленности министрады хъӕппӕрисӕй хъуыддаг аивта. Фӕндагмӕ базылдысты, сӕвӕрдтой йыл асфальтӕй ног уӕлцъар. Уый зынгӕ фӕхуыздӕр кодта маршрутон такситы куыст. Адӕм ӕрлӕууӕн бынӕтты 5-6 минутӕй фылдӕр лӕууын нал хъӕуы. Министрадӕй тынг фӕбузныг сты. Нӕ бончатты уой искодтан ачи бон поселок Карца. Уордиггӕй ӕрбацудӕнцӕ адӕн, ӕрбадзурдтонцӕ телефонӕй, сӕ маршрут нӕбал косуй, зӕгъгӕ, ӕма син искодтан комисси, ма еци комисси бакуста, еци комисси медӕгӕ искодтонцӕ причины выявленные, ӕма ачи бон райдӕдта маршрут уже косун.